Presentiamo la serie 10, la prossima Alessia Pigoni, la 2 Marta Maturana, la 3 Michele Antonina, la 4 Nina Busato,